Ih hnoi mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou yiem Lomaa da'7 zaang da'4 yiemc, pin soux yiem 1665 pin. Ninh hoc dauh se gorngv taux siang-yungz jiex. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo yaac hnangv naaic. Meih mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, leiz-latc gunv maiv duqv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo juangc Giduc nyei sin. Ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh, dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Giduc nyei mienh, weic zoux longx fu-sux Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv liuz nor, mbuo nyei loz-maengc ziouc daic mi'aqv. Mbuo oix zuqc bun mbuo nyei loz-maengc gengh daic mi'aqv. Mbuo nyei loz-fiem-fingx, mbuo zoux nyei za'eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, ei baamh mienh nyei za'eix, oix mienh ceng mbuo, oix mienh taaih mbuo, oix duqv hingh ganh dauh, oix duqv buangv hnyouv buangv eix, oix douh ganh duqv longx, oix douh hungh hec. Zungv gorngv maiv nzengc oc, mbuo loz-maengc naaiv camv haic. Mbuo maiv dungx korv-fiqv liouh mbuo nyei loz-fiem-fingx, mbuo loz-maengc aqv. Se gorngv mbuo maiv guangc mbuo loz-maengc, mbuo loz-fiem-fingx nor, mbuo daaih benx zuiz nyei nouh hnangv. Lomaa da'6 zaang da'6 yiemc, mbuo zipv Ziouv Yesu liuz, mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv, caux Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Lomaa da'8 zaang da'2 yiemc gorngv, Singx Lingh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, bun mbuo leih ndutv zuiz caux zuqc daic nyei leiz. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'10 yiemc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih. Tin-Hungh oix mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh, dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Giduc nyei mienh, weic zoux longx fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv liuz, mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mbuo nyei loz-ziouv se dongh Saadaan. Mbuo maiv oix caux mbuo nyei loz-ziouv zoux doic aqv. Maiv bun ninh gunv mbuo aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Saadaan ninh se oix nduov mbuo caux jienv ninh doix-dekc Tin-Hungh, zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv. Saadaan ninh kungx hnamv nyei jauv naaic, ninh kungx oix maaih buangv hnyouv buangv eix nyei jauv, ninh oix maaih ceng-hlo nyei jauv. Ninh maiv maaih nyiemc faix nyiemc mau nyei jauv. Ninh oix zoux taux duqv hingh, zoux taux setv mueiz hnangv. Ninh oix zoux gauh hlo Tin-Hungh. Ninh maiv maaih nyiemc faix nyei jauv. Ninh maiv zipv Tin-Hungh benx ninh nyei Ziouv. Ninh oix nduov fin-mienh. Ninh nduov fin-mienh caux mbuo baamh mienh oix doix-dekc Tin-Hungh. Maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc mbungh jienv Saadaan. Saadaan ninh oix nduov mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac dongh nduov duqv zuqc wuov deix ninh oix nduov mbuo caux jienv doix-dekc Tin-Hungh, caux jienv ndortv deic nyuoqc oc. Tin-Hungh zeix ninh daaih mv baac ninh zoux daaih hnangv jangx ninh zeix Tin-Hungh daaih nor. Ninh oix zoux gauh hlo Tin-Hungh, oix doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh se kungx maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv, maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih mauv nyei jauv, maaih mauv nyei hnyouv. Maaih ziex dauh ninh mbuo zoux dorngc mv baac ninh mbuo maiv laengz nyiemc dorngc, maiv laengz nyiemc mau, maiv laengz nyiemc suei, kungx oix doix-dekc. Zoux gorngv ninh mbuo gauh zuqc, zoux gorngv ninh mbuo dongh hingh ninh mbuo maiv maaih nyiemc mau nyei jauv, ninh mbuo kungx oix zoux taux duqv hingh, zoux taux buangv hnyouv, zoux taux hnyouv nqaai hnangv. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo maiv gaengh maaih siang-maengc, ninh mbuo corc se yiem jienv ninh mbuo loz-maengc, maiv gaengh duqv benx siang-yungz jiex nyei mienh. Duqv siang-yungz jiex nyei mienh nor, oix zuqc maaih siang-fiem-fingx, siang-za'eix. Naaiv nyungc za'eix se dongh Ziouv Yesu nyei za'eix oc. Se zoux ei Ging-Sou nyei leiz-latc, maiv zoux ei baamh mienh nyei za'eix. Siang-maengc naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Mbuo duqv naaiv nyungc maengc nor, benx cing-nzengc yaac zien maengc oc. E^fe^so da'4 zaang 24 yiemc Baulo gorngv, mbuo oix zuqc duqv siang-maengc. Mbuo maaih siang-maengc nor, mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc se longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix oc. Oix zuqc benx bungx nqoi nyei mienh, liepc wuonv ganh ndoqv, bun Singx Lingh dorh mbuo ziouc maiv zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev. Ko^lo^si 2 nzang 14 yiemc Ziouv gorngv, ninh betv guangc dingc mbuo zoux nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Yiem Lomaa 12 nzang 2 yiemc gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx liuz Yesu maiv duqv zuotc baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei nyungc zoux. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh. Baamh mienh se dongh haaix nyungc? Baamh mienh se dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai sienx yaac maiv ei Ging-Sou zoux nyei eix, maiv ei Ging-Sou zoux nyei jauv, naaiv se baamh mienh nyei eix oc. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Da'yietv Yo^han 13 nzang gorngv haaix dauh zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Ziouv liuz, ninh mbuo nyei lingh wuonh siang-yungz jiex, duqv zipv siang-maengc yiem Tin-Hungh daaih. Weic sienx fim, mbuo duqv siang-maengc yiem Ziouv daaih. Naaiv nyungc siang-maengc haih tiuv haih goiv yienc yiem hnyouv gu'nyuoz cuotv, tiuv mbuo nyei ga'qiex, tiuv mbuo nyei fiem-fingx, tiuv mbuo nyei za'eix oc. Naaiv nyungc siang-yungz jiex se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziang-fei yungz. Duqv siang-yungz jiex yiem Tin-Hungh se maaih maiv haih daic nyei lingh wuonh. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv Yo^han 3 nzang 9 yiemc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han 3 nzang 8 yiemc, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic oix mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong oc. Yo^han 3 nzang 5 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Gaa^laa^tie 5 nzang 24 yiemc, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Yo^han 3 nzang 36 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn yaac muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv nyei zuiz. Da'yietv Bide 2 nzang 24 yiemc, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic nzou horpc. Weic zuqc Yesu siouc mun siouc kouv, ninh zorc mbuo duqv longx. Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh baamz zuiz zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Tin-Hungh maaih hnyouv ndaauv, hnyouv korv-lienh haic mbuo. Ninh longc naaiv norm za'eix bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen laengz siec siev nyei maengc siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo, div mbuo bun mbuo duqv njoux, bun mbuo aengx maaih qangx sienx kaux ninh wuov deix, muangx ninh nyei waac zoux wuov deix, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hipv^lu 10 zaang 20 yiemc, 22.